الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد إمها لويت أخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا algonme mi haftaga koriya migenda ajjumahuge fortama dihaiga koriya migenda silsila darustawge maagandum mawluwaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahabi ebe kalunna medu algonme ahlus sunnah wal jamaatuge ahluveringe aqida ebe kalunnaame dalgon men qabul kuranje he qabul kur emege tere miyadu algondu balalani nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sahabin naameduga ahlus sunnah wal jamaatu ge ahluwerin wata sunnah jamaatu ge ahluwerin ebe kalunna lobi kuruma adi ebe kalunna badu bas kunuma ebe kalunna lobi kurumayaku ebe kalunna badu bas kunuma adi ecche kiyumun duru mi algon men ahlus sunnah wal jamaatu ge ahlu weringe aqida ge terega ilmu weringe nawafawa wahakatake rasul sallallahu alaihi wasallam ge sahabina lobi umaki algon men cha wajibu kame adi ahlus sunnah wal jamaatu ge aqida ge terega himenigen da kame nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sahabin lobi kuruma ebe kalun difa kuruma ebe kalun nan ihtiram kuruma ebe kalun deenu ge hukum kaamedu ijma wada gen fa wanama ekamen algonu men qabul kuruma adi ei deenu ga hujjat ekkamuga qabul wegen diuma ebe kalun ge faratun asfawa kantatta algonu men qabul kurum ebe kalunna nuruhumwe ruli awmaki haram wegen wakan e kiwegen kan algonuge mi wahaka koluge fahuga bayan wegen da ehme ma ebe kalunna algonu men lobi kuran jeheni kiwegen to ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ashabe kalun kamuga labwa ebe kalun algonu men navure allah subhanahu wa taala mativeri korevi ei kale faanu ge arihuga levvi bekal rasul sallallahu alaihi wasallam ya ekuga ekale faana qur'an bawa levviru ekale faana risalat bawa levviru ekale faanu risalat mistakunna faalo kurawwa mistakunna bayan koddevumuga ekale faanu ge ekuverinnaki ashabunnaki ebe kal ei algonu men ebe kalunna lobi kuranje he sabab ei ehen huriha mistamge macca ebe kalun allah subhanahu wa taala iskurevi sabab e algon men lobi kuranje he sababaki ei adi ebe kalunge wahaka adi rasul sallallahu alaihi wasallam ge wahaka ekanyenno kurin isvediya fettoga bayan wegen wani ebe kalu rasul sallallahu alaihi wasallam ge wahaka ya adi sahabin ge wahaka kalege faanuge ashabun ge wahaka taurata injilu gaves allah subhanahu wa taala bayan kurawa ei ebe kalu duniya wadagatumge ma kuri ei isa alayhi salam daud alayhi salam musa alayhi salam isa alayhi salam ebe kaluna bawalevvi fattawga ewahaka bayan kurawa ei ebe kalunge mativeri kamattaka ebe kalun ve wadagennevi qurbani attaka ei ebe kalun wani allah ge mauga islam deenuge difauga man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga ebe kalunge furanaya jana mala mudala watana mihuriha ecche qurban kurawa mihuriha kame qurban kurawa algon men adwahana islam deenuga hingadiya tarihuga siratuga hingadiya kuriga hingadiya hanguramata mikankamuge wahaka e hanguramatoga ebe folum islam deenattaka rasul sallallahu alaihi wasallam himaya kurumattaka vewadagennevi qurbani algon men siratuga adwassawa ehve mi ebe kalunde kalgon men lobi wanje he sabak
hama gota mushrikuunna munafiqun ebe kalunna jessi undagula kuri aniyata kives algon menna ingen dana siratuga makka ge dawruga ebe kalunna kuri aniyata islam din qabul kuri kamattaka muslimeke woni kamattaka ebe kalun ge tereng bay be kalun madina hijr kurumge ma korin shahidu kollew ebe kalun tereng eta be fulun nei shahidu kollewun aniya kurawunu islam din qabul kuri kamattaka tibe fulun adossawan sumayya radhiyallahu anha ammar bin yasir ekale fanu bappa fulu mamma ya bappa shahidu kollewun makka ge mushrikun makka ge rabber nere aniya ko hama egota bilal ge fan bilal radhiyallahu anhu ves kurbi aniya kuri aniya tebe fulun adwassawa mihuriha venaka mihuriha aniya ngebe kan tahammal kurbi mi islam din ge difa miyadu ebe kalun algon menna hisaba midin geno mattaka evaru bodu qurbaniya noinama algon menna hisaba midin nuforani allah subhanahu wa taala komme kamakavves sababen minwar kurawwa mi duniye adi edin ufuluma sababekkamu allah subhanahu wa taala mi levvi ekale fanuge mativeri sahabi ekale fana bawale vikirit qur'ana ekale fanuge risalat for kodde be kalunnaki ebe kalun hama egotan ekale ebe kalunge amilla watan makka do kurawwa amidarinna mudala mihuriha ecche do kurawwa ekale fanuge haggoga me islam dinuge haggoga ebe kalun madina ya birattahi rashaka dirulum badal kore efo ebe kalunna allah subhanahu wa taala mativerikan devvi adi dawlate binako islam din warugada wegen diyai ege sababu ebe kalunna lobi kurun wajib wakam bayan kurawwa qur'anu ge etan ayate adi etan hadise bayan kurawwa febore ebe kalunna lobi kurun jehekam adi ebe kalunna me duruli arani kufur ge ahulu werin kama munafiqun kamuga etan hadis pasulegga warid wegen aswa ebor ege tereng emme muhimmu en ayataki Allah wahai kurafani wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna wallazina ja'u min ba'dihim ibamihum nige fahum amihum bunay rabbana ighfir lana timam menna fafa fusawande Allah rabbe timam menna fafa fusawande wa li ikhwanina allazina sabaquna adi timam menge kuri islam dina wade edinattaka qurbanwi timam menge akhunna he rahmal lawwa fa fussawan mi kombe ei islam dinu ga furatama muslimu ge gotuga rasul sallallahu alaihi wasallam makka ge dawruga iman ve wadagen ne befulo adi madina ge dawru deki wada nugen nuwata badru hangurama ga nuwata kuri koluga islam dina wade eve islam din islam kammatiga islam dinattaka qurban ve dia sahabi nattaka ege fahunga sahabi nuwata taabi bekalu ibn jawzi rahimahullah vidaluwe mitaga wallazina ja'u min ba'dihim mi'ayatuga ibamihum fahun amihunne mitaga muradaki ei sahabin fahuga den islam din tabawe e sahabin tabawe sahabinge e genestevi ilma egota islam din matiga qiyamata hisaba qaim wetibe komme bayaku nige terewanna والذين جاءوا من بعدهم إمامهم فهم آمستكم إمامهم بني ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا تمام من نشاء أدي تمام من كورين إسفديا تمام من أخونا هي رحمة فافا في السوان سبقونا بالإيمان معنى إسلام كمغا إيمان كمغا إسفديا بيفلونا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا adi timammenge hituga ebe folun nattaka kurin isfediya ebe folun nattaka nota emi nattaka timammenge hituga evves nafrate dekolo veri kamin hasadai nulabwa ehe mimihum me dua korni kon kamaka ebe folunna kurin islam dinan isfi be folunna he rahmal lebuma eko adi fawa fussema ko ebe folunge hittawga kurige isfediya be folunna evves hasada veri kame
evves ruliveri kame nulevvo lilladheena amanu rabbana innaka ra'ufur rahim iba ilahaki emme yoga wanta rahim wanta raskalange ehme mi algonumenge du'a yakavves wanjen mi du'a e sahabi nattaka algonumenge kurin isvediya zaman tawga muslimunge gotuga islam deenuga ole marwefawa komme mihakan algonume mi du'a kuranje ege terem sahabin ves wadigin ebade hame gota rasul sallallahu alaihi wasallam ge hadis pas loga asfawani allah ashabi tiabamin timan kale faanuge ashabun na metuga allah birweti wash rasul sallallahu alaihi wasallam hadis lo koraboni tiabamihun timan kalege faana fahuga nuwata timan kale faanuge sahabin na metuga tiabamihun allah birweti wash la tattakhiduhum gharadan ba'di adi timan kale faana fahuga ihanati korave baik kamuga ebe fulun hadash ihanati ko ebe fulun nan ecchekiya ebe fulun na badubas buna baik kamuga sahabin no hadash faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum tiyabamiyunge tereng ebe kalunna lobi kuramiha e lobi kurani timan kalege faana emiha ko lobi kurati manaki sahabin na lobi won mewani rasul sallallahu alaihi wasallam lobi muge tereng ei ekalefanuge arihuga ebe kalun olu viti ekalefana nasru devviti ekalefanu himaya kurevviti algonu men ebe fulun dekini lobi wan islam din himaya kuriti ei algonu men ebe kalun na lobi wanje sababa kis ehme rasul sallallahu alaihi wasallam hadis fulun kurabwani timan kalefanu deki lobi watiye efadami haku sahabin deki lobi wan waman abghadahum fabighubdi abghadahum adi timan kalege faana ruli ara mihaye ebe kaluna bes ruli ara note ebe kaluna ruli ara miha ei timan kale faana ruli ara mihaye mige ane maanage ilmuwarin bayan kurabwa efada mihaki sahabinna lobi kura mihaki timan kale faana emihed deki lobi wani adi sahabin deke ruli ara mihaki timan kale faano emihed deke kofa wada gannawa mihaki waman aadahum faqad aadani ebe fulunna jessunko duttura kuramiha timan kale faana jessunko duttura kofi waman aadani faqad aada allah timan kale faana duttura ko jessunko fimiha fa allah subhanahu wa ta'ala jessunko fi ekalaage ena jessunko duttura kofi waman aada allah yushiku an ya'khudahu allah subhanahu wa ta'ala jessunko fimiha ena ikalange hippewun gaavegen ve ebahi ena en adabu fonuvun gaavegen ve hadis ilmana vidalwani ege maane ke ena duniya mati gavis ekamuge adabu ena devwan e rasul sallallahu alaihi wasallam ekalevwanuge sahabinna jessunko ebe kalunna badu baspone algonu menna miyadus fennana e manzar miduniya mat rasul sallallahu alaihi wasallam europe ge bay gamutawga mihun jessunko ekalefana filmu hada mifadakanka kuri mihun miyadu egeteren eppayaki muslimun kamuga wefati mihun egeteren anebbe mihun anihawari botuga nimigen gosfa egeteren anebbe mihun wani islam dinuge hidayat nulibunu mihun egeteren gina mihun wani anihawari botuga maruwegen gos eggoda miha go enaga baliharaage noniya andage mikale kommes kamegga emiha halaku gen gosfa noniya efada mihaka duniyega olen undagu efawa warugada security nakuga nunikuma ewarfa ehmi me allah subhanahu wa taala ene dunimati gas ege azab dakkawa adi ibn mas'ud radiyallahu anhu riwaya kurawa fa hadith gabe timan menge gata rasul sallallahu alaihi wasallam nikume wadagate edduwa hek efa kalefan hadith kurawi la yuballighni ahadun minkum an ashabi shay'a tiyabami hunge tereng manaki sahabinna me kalefanu vidalwani hadis fulkorabwani tiyabe fulunge tereng ebbes be fulok anibbe fulege wahaka timan kalefana hisaba ifage wada nugannawash ei kibbe ei wahakagen ahuma fahuga ekalefanuge hibbuluga
misalaka gos wahaken adui wadagati sahabiyaka behego e sahabiyaka meduga ekalege faanuge hippuluga kame hippula kamen astane kamattaka ene mekale faanu beenu fulu wada nugannawa sahabiyaka meduga kale faanuge e sahabin eteren be kalaka meduga ekale faanuge hippuluga wes kamen onna defa wahi korab ayfa hadis wal korabani fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimus sadri timan kale faanu lobi fulu korabame tiyabe kalunge gaatan nikunna nikuma wada ganna timan kale faanuge hippulu salametterikamai manaki hippuluga evves gos waswa mifada evves kametiya be fulunna meduga nonna haluga tiyabe fulunna baddal kuram beenuge ehmi me kale faanu mana korbe sahabinna evves sahabiyok anibbe kale ka begotum timan kale faanu garihuga evves wahake manaki gos wahake dakkawenwa ekomme gotevvies kale faanu kis insana hitaki enage macca eive wahaka tawge macca en asar kuraj ehmi me kale faanu mana kore hame gotangal imam bukhari kale faanu sahihuga anas radhiyallahu anhu ge arim riwa kurabwa fa hadis එක bayan wegen wani ayatul imani hubbul ansar iman kamuge alamatake ei ansariya bekalunna lobikor wa ayatun nifaqi bughdul ansar adi nifaaqu kamuge alamatake ei ansariya bekalunna ruliyaw ansariya bekalunna ruliyaw min evves hadis ek gane waki bekalege wahake sahabinge tereng waki bekalege wahake nomiyanna algonno men waki bekalun take atuge ingilin gunala fa miyeti men menga bolu kura be fulunnaki miweni bayke mini evani bayke egota guna wahake no mi hadis kamiyanna kalefano ekuga olubbi kalefana nasru devvi emmeha ansariya bekalunge wahaka mi hadis kami bayan kurabban ama egotan ansariya bekalunna medu ehin hadis bas fulage kalefano genna wafawani la yuhibbul ansara illa mu'minu ansarunna anaki ansariya bekalunna lobe nukureye mu'mina kununi ansariinna ki ko bato ansariya bekalunna ki madina ge ahulwede muhajirunna ki ekalefana ekuga makkai madinayen hijra korevvi makka ge befulonna mi kiyani muhajirunni hijra korevvi befulon nota ehin hisab takum bes madinaya hijra korevvi befulonna mi kiyani muhajirunni madina ge ahulu werinna mi kiyani ansarun ebe kalunna mi lagabu libuni ki vegento ansar ge manaki nasru de mihu ekalefanu makka ga islami risalatu faalu korevvi hindu madina ge ahulu weringe tereng wafudu taddiya gos ekalefana baddalu ko ekalefana bay'atu hifi ekalefana nasru dinu matta ege faun ekalefana allah subhanahu wa taala izuna ya ekuga madina hijra kore efau ansariya bekalum we wadagen nevi ekalefana fahuga wes islam dina nasru dinu matiga demiti vi bayka em ve faraku ghanima mudata besseviru bayin mihunna gina ghanima mudata den hedima e ansariya bekalunge komme gotevges mudalaki insana lobi kurach ehme ansariya bekalun teren bay be fulunge moonu mati moonu fulun me tangole notanwas kam mi faala den ekan kalefana ingi wadagen rasul sallallahu alaihi wasallam ingi wadagen hadis ful korevvi tebe kalum wes muda been wakamanaki mikam mi chebenu wakan tima kalefana ingi wadagen eyumure molukame tebe kalun nambe e konkame timan kalefanu mihuri tebe kalun na ekuge tebe kalun nan miwa mikam fudigen nowe hi oriha be kalun ke vidalwa timan menna fude manaki modala pore timan kalefanu mihiri tebe kalun na ekuga mi madina ga timan kalefanu ehme makka fatah koren viduwahu baybe kalun birufulu gem wadagen ne kam vida aspawani siratuga ekalefanu makka ga alum wazam veri vedanaka ehennam sekan egotan nokurabwane kam wes ansariya be kalun ne ekalefanu bayan kodde ei ekalefana nasru devvi be fulunna ki be kalunna ki e madina ge ahuluwe
ಔಸ್ ವನ್ಹಯ ಖಜ್ರಜ್ ವನ್ಹಾಗೆ ಎ ಸಹಾಬೆ ಎಬೇಫುಳು ಮಿ ಹದೀಸ್ ತವಗ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುಂಗೆ ವಾಹಕ ಅದಿ ಮಿ ಹದೀಸ್ಗೆ ಬಾಕಿ ಬ್ಯಾಗನ್ನ ವಲಾ ಯುಬ್ಗಿದುಹುಂ ಇಲ್ಲಾ ಮುನಾಫಿಕುಂ ಎಬೇಕಲುನ್ನ ನಫರತ್ ನುಕರೆಯೇ ಮುನಾಫಿಕಕು ಮೆನುವಿ ವಮನ್ ಅಹಬ್ಬಹುಂ ಅಹಬ್ಬಹುಲ್ಲಾಹ್ ಎಬೇಕಲುನ್ನ ಲೋಬಿ ಕೊಫ್ಫಿ ಮೀಹಕು ದೆಕೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಲೋಬಿ ಒಡಿಗನ್ನವಾನತೆ ವಮನ್ ಅಬ್ಗದಹುಂ ಅಬ್ಗದಹುಲ್ಲಾಹ್ ಅದಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಎಬೇಕಲುನ್ನ ನಫರತ್ ಕುರ ಬಯಕನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಖೋಫಾವೆ ಒಡಿಗನ್ನವ ಮಿ ಹದೀಸ್ ತವಗ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುಂಗೆ ವಾಹಕ ಆಸ್ಫಾ ವಿಯಸ್ ಇಲ್ಮರಿಂ ಬಯಾನ್ ಕುರವನಿ ಮಿ ಹದೀಸ್ ತವಗೆ ಮಾನಯಕಿ ಮುರಾದಕಿ ಒರಿಹ ಸಹಾಬಿನ್ ವಕಿ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುನ್ನೆ ನೋನೆ ಮಿ ಹದೀಸ್ ವಲ್ ತವಗ ಅನ್ಸಾರಿಂಗೆ ವಾಹಕ ಗೆನ್ನವಾ ಫೆವನಿ ಎಬೇಕಲುನ್ನಕಿ ಕುರಿಂ ಅಳಗಣು ದೆನ್ನೆ ವಿಹಿನ್ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಯ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ನಸ್ರು ಎರಿವಿ ಬೇಫಳು ಎಬೇಕಲುಂ ಮಕ್ಕಾಗ ಸಹಾಬಿನ್ ನಶಾ ರಸೂಲ ಲಿಬುನು ಮುಶ್ರಿಕುನ್ ದೆಮುಂದೆ ಅಣಿಯಾತ ಎ ಅಣಿಯಾತಕುಂ ಎಬೇಕಲುಂ ಮಿಂಜುವೆ ಮದೀನಾಯಂ ಔಮ ಫಹುಗ ಮಿ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುಂ ಮುಹಾಜಿರುನ್ ನಶಾ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಹಿಮಾಯತ್ ದೆವ್ವಾ ಅದಿ ಎಬೇಕಲುಂಗೆ ದಿರಿ ಉಳುಮುಗೆ ಎಬ್ಬಾಕಮುಗ ಎಬೇಕಲುಂ ಹೆತ ಅಹುಂ ತಕೆಕ್ಕಮುಗ ಹದ್ದವ ಎಬೇಕಲುಂಗೆ ಗೆತವುಗ ಮುಹಾಜಿರುನ್ ಹಿಜುರ ವಡಾಗೆನ್ನೆ ಬೇಕಲುಂ ಬಾತಿಬ್ಬೆವಿ ಎ ಹಿಜುರ ವಡಾಗೆನ್ನೆವಿ ನುವತ ಮುಹಾಜಿರುನ್ ತೆ ಎಂ ಬೇಫುಳುಂ ಎಬೇಫುಳುಂ ಮದೀನಾಗ ವಜಂ ವೆರಿವೆ ರಂಗಳಂ ಹಮಜೆ ಹಿಂದೆ ಅಹುಂ ಕಮುಗ ಹದ್ದವ ಹಿಮಾಯತ್ ದೆವ್ವಿ එහෙම එබේකලුන්ගේ වාහක ખાસකම් මේ හදීස් තවග ඇස් පමිවන් අදි බයින් හදීස් වල තවග ඇස් ගෝරි අන්සාරිය බේකලුන්න රුලි අරා මීහක තිමන් කලේෆානු බයිඅතු නොහිෆාන එහෙම ඒ එබේකලුන්ගේ මතිවරික හැම ගොතන් ඉල්මරින් බයන් කරවන්නේ සහාබින්න ලෝබි කුරුමුගේ තෙරෙන්නේ වනි එබේකලුන්න එච්චි කියුමුන් දුරව රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවන්නේ ලා තසුබ්බු අස්හාබි තියබෑමියුන් තිමන් කලේෆානුගේ අස්හාබුන්න බදු බස් නොබුනාෂෙ තියබෑමියුන් එකල් එබේකලුන් නම් එච්චෙහි නුකියාෂෙ එබේකලුන් හේද කොරෙව්වි අල්ලාහ්ගේ මග්ගා හේද කොරෙව්වි තියබෑමියුන් ඔහුදු ෆර්බද වරුගේ බොඩු රන් මනකී ඒ ෆර්බදකී ඒ රංකම ගලගොන මේ හීකෝ නුවත රංකමුගා වෙෆා ඒ ෆර්බද එක්කොන් අලගොන මේ අල්ලාහ්ගේ මග්ගා හේද කොරිකමුගා වියස් ඒ සහාබෙන් තිමන් කලේෆානුගේ සහාබෙන් මුෂෙග්ගෙ මින්වරු අල්ලාහ්ම වහේද කුරිවරු තිබෑමින් හේදන කුරේ මානකී යා ඉවරු වෙගෙන් නුවේ එවේකලු මුෂෙග්ගෙ මින්වරු අල්ලාහ්ම වහේද කුරි හේද කුරුම අලුගොඬ මෙන් නරම් ෆරුබදෙ ලිබි ඒ රම් ෆරුබද අල්ලාහ්ම වහේද කුරුමාවස් එවේකලුන්ගේ ඒ මුෂෙග්ගෙ මින්වර අහරමෙන්න නුදෙවේ එකිවෙ ඒ අලු එවේකලුන් ඒ වඩාගෙන කුර්බානිය එව බේකලුන්ගේ වඩාගන්නේ කුර්බානියට්ටක ඉස්ලාම් දීනට්ටක මීහෙක්ගේ අමිල්ල නෆ්සකි ෆුරානකි ඒනෙක්ගේ එමීහෙක්ගේ එම්මෙ ලෝබිවා කන්තනවත ලෝබිවා ඇති ඒනගේ නෆ්ස් ඒනගේ ෆුරාන එහෙන් නමස් එබේකලුන් ඒ නෆ්සා ෆුරානය ජානා මාලවස් තෝකොල්ලි රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකලේෆානුගේ රිසාලත් අදි අල්ලාහ්ගේ කලිම ෆොළු මතිවරි කුර්මන් එහෙම ඒ ෆාදුල්ලා ඒ මතිවරිකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එබේකලුන්න දෙව්වේ එහෙම එබේකලුන්න දුආ කරමකි ඒ අලගොන මෙන්න ගේ මච්ච අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අමරු කරවවා කමෙක් කමුග බයින් එල්මු වරින් කුරින් අලගොන ඉස්සේ මේ කියවි ආයතුග මච්ච බිනාකෝ විදාලවන්නේ ඒ වල්ලදීන ජාඋ මින් බඅදිහිම් යකූලුන රබ්බනා ඉග්ෆිර් ලනා වල් ඉඛ්වානිනා අල්ලදීන සබකූනා මියායතුග මච්ච එබෑමගේ ෆහුන් ආමීහුම් බුන්ගේ තිමම් මෙන්නෂා ආදි තිමම් මගේ කුරින් ඉස්ෆෙදිය මීස්තකුන්න අඛුන්න හේරම්මල්ලවා ෆාෆු සවාන්දේ ආදි තිමම් මගේ හිතුගා එබේකලුන්නන් එවස් හසද වෙරිකමෙන් ආදි රුලි වෙරිකමෙන් නුලවන් මේ ආයතුගේ මච්ච බිනා ඉබ්නු ජෞසි රහිමහුල්ලාහ විදාලවනි මේ ආයතුගා වල්ලදීන ජාඋ මින් බඅදිහිම් එබේෆුලුන්ගේ ෆහුන් ආමීහුන් මිතාග මියොති කුරින් අලවණු දෙන්නේ විහින් ඒ ඛියාමතා හිසාබත් දන්දේ සහාබින්න රසූලාය සහාබින්න තබාව මිහුන්නේ මානකි අලගොන් මෙම්වස් ඒගේ තෙරේ වදේ আদি අමය ගොතන් එහෙන් ආයතක අල්ලාහ් බයන් කරවනි වස්සාබිකූන අල් අවවලූන මිනල් මුහාජිරීන වල් අන්සාරි මුහාජිරුන් අන්සාරුන්ගේ තෙරෙන් ඉස්ලාම් දීන අවස්ව වඩාගෙන වෙබේවල මානකි කුරින් ඉස්ලාම් වඩාගෙන වෙබේවල
kuri aradiya befulun dannai wallazina tabauhum bi ihsanin adi ebe kalunna tabawi mihum ikam visnawa Allah subhanahu wa taala ge adulu verika ebe kalun ge wahake ekanyennu ebe kalunna adi ege fahum tabawi mihum e mane ki algon membe sege tere himene ebe kalunna ihsan tere kama go tabawi wadagenne mihum radiyallahu anhum wa radwan Allah medu Allah ebe fulunna meduga ebe kalunna meduga ruhi botikkemme waradu anhum adi ebe kalun Allah meduga ruhi botikkemme ruhi gemme ebe kalun ruhi gemme Allah meduga ei Allah ki ebe kalun ge rabbukamu එහෙම අලගොන මෙන් හෙදුනා හවිරුගේ දුආ තවස් කියන්නේ රදීතු බිල්ලාහි රබ්බ තිමන් රොහෙමේ තිමන්ගේ වෙරි රබ්බකි අල්ලාහ් කමුග අල්ලාහ් කි තිමන්ගේ වෙරි රබ්බ කමුග තිමන්න රොහි කබූලුවා රදීතු බිල්ලාහි රබ්බ වබිල් ඉස්ලාම දීන අද ඉස්ලාම් දීන කි තිමන් රොහෙ දීන් කමුග තිමන්න ඒගේ මච්ච රොහෙමේ වබි මුහම්මදින් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම නබියා adi nabi kalege faana ki muhammad ge faanu kamuge maccati manna rohi gabolu ehem me dua algon men kiya ehem me ayatu ges bayam wegen ewani Allah subhanahu wa taala sahabinna meduga rohi bodigin wa ehem egotan obwa adi fahum anna bayaku as kihinetto bunani ebe kaluna ki ekahala bayke mehen ulum bayke ehem ulum bayke kiya ebe fulun nan icche kiya ebe fulunna badu bas hedgone hedima kinetto mi wani mi ayata mi khilaf wala ya Allah subhanahu wa taala moti hangodu mati bawa lawa timan ilah wani ebe kaluna me ruhi wodigen den ega algon me ecche kiyange be sababe nuwata eya khilaf wejja algon me mi ayata mi khilaf wani timan ilah wani emi hun ebe fulunna me ruhi wodigen adi ebe fulun wani ebe kalun wani timan ilah me duga ruhigen එහෙම අලුගොන්න මෙන් එබේ ෆුලුනා මෙදුගා රුහෙන්ජේ අද හැම එකත එබේ ෆුලුන්ගේ තෙරෙන් අල්ලාහ්ගේ රසූලා එබේ කලුන්නකි එයි ස්වර්ගේ වන්ත වෙරින් කමුගා කඳ අලුවා නොවත එබේ කලුන්නකි ස්වර්ගේ වන්ත වෙරින් කමුගා හෙකිවේ වඩා ගන්නවා ෆාවා උරිහා බේ ෆුලුන්නකි එයි ස්වර්ගේ වන්ත වෙරින් කමුගා අලුගොන්න මෙන් හෙකිවන්ජේ ඒ රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම විදාල ෆාන් දිහා බේ ෆුලගේ වාහ කනන් ගෙන්නවා ෆාවේ කණ්ඩ එළිගෙන් එයි ස්වර්ගවන්ත වෙරින් කම එහෙන් කම පානම අලුගොඬ මෙන්නම් එය දෙකොළ හෙදුමු ගෙබ්බස් හග්ගෙන් රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එවන්නේ කණ්ඩ අලුවාෆ නොවත එගොතන් හෙකිවේ වඩහ ගන්නවා ඒසාවන් අලුගොඬ මෙන් ඒගේ මච්චා හෙකිවන්ජේ අද ඒගේ ඉතුරුබ්බස් බයි සහාබින්ගේ වාහක බයින් හාදිසාතකෝ ගෙන්නවා ෆවේ එබේ කලකුවනි ස්වර්ගයේ කම එහෙන් එගොතන් කලේෆානුගේ අරිහු එව්වස් සහමගුන් වාරිද ෆවානම අලුගොඬ මෙන් කබූල් කරන්ජේ නෙබේ කලුම් වානි ස්වර්ගයේ කමුගා දැන් අනෙක් මුහිම්ම නොගතා කි සහාබීන්ගේ අදුළු වෙරිකම මෙදුක අලුගොඬ මෙන් ශක්කුණු කුර ඔබත අදුළු වෙරිකම එබේ ෆුලුන්ගේ දීන් වෙරිකම දීනුග සාබිතුම මිකංකං එබේ කලුම් වනි එම්මෙ මති වෙරි දරජාගකං අලුගොඬ මෙන් කබූල් කුර අලුගොඬ මෙන් නවර එබේ කලුම් එකමුගා වෙස් පුරි අරාෆා වාකම ebe kalum islam deenuge namuga rasul sallallahu alaihi wasallam ge macca dogen no hadane kam algon men qabul korench ama egotum ehem kam algon men fennan hadis ilmu weringe rawinge terega sahabinge e generation ga evves hadis ilmu weriyaku shakkuno kurana had sahabin name adi sahabin naki konkahala bayetto waki hoda fennuwa ebe kalun mini kamek kurito eveni kamek kurito mi ebe kalun faratun evves gos kamek feni faveto hadis ilmuge darajaga emme mati daraja mihimeneni ebe kalun e rasul sallam garihum ekalefanuge bas fulutan adu essevi sahabi ehme me ebe fulunge adulu verikama ei kombe kalekka egi wada ganna fi nama ebe kalunge adulu verikama meduga evves hadis ilmu veriye debaswe wadana shakken nokura ebe fulna me dunus hoda manaki mi konkahale be fulet ehen nama sege fahum taabinna hisabun kiyene wani taabinna hisabun warugada cheku kurumakun ebe fulun check kuran hadis ilmu verin ei konkahale bay ei dogu hedi mi hetto nota mistakonna dogu hada ulum mi hetto eneki deen verikamuga konkahale mi hetto
eneki hitudas kurumuga kiha baru welkam huri mi hetto mi huriha sifatake bala adul veriyetto belumattaka hadis ilmuga rawi ennama sahabinna meduga ebe kalun egotan nuballawa ei huriha ahlus sunna wal jamaatuge huriha ilmu veri danna be kalun ebbas wada gannawa sahabinnaki adul veri baik kamuga ei hangodu matin Allah subhanahu wa taala wani ekam bayan kurawwa Allah wahi kurawani wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ama egotat timang ilahu tiyabami hum levvime adulu veri ummate kamuga mitaga algon mena fennana tarjamaga medumin ummate meduminen no ege manaki adulu veri ummate kamuga levvime meduminen no ege manaki adulu veri ummaki medumi ehen namas mitaga adulu veri ummate kamuga timang ilahu tiyabaaminge ummel levvime litakunu shuhada ala an-nas mistakunge macca manaki ehen ummettawge maccawa adulu veri hekiwa ummatekkamuga mi ummel levvime ehe mi ummatuge emme furatama be fulunaki kombay hekiwana bayaki ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam ge sahabi wa yakunu ar-rasulu alaykum shahida aditi yabekalunge macca shahidu wada gannawa be fulekama shahiden ita manaki hekiwa wada gannawa be fulekkamuga rasula levvi ehni qiyamat duhoga Allah subhanahu wa taala huriha rasul bekalun jama kurawwa komme rasul berka ka sual kurawwana waki tiya bekalunge ummata risalat for poddininto ebekalun vidalwane ade yafa komme ummatege mistakunna sual kurawene tiya bami hunna e rasulaku ba mi tablighu kurebbito risalat for poddebito mistakon ekama hekiwa efahu huriha ummatege maccan hekiwa wada gannawa be kalikamuga me ummatuge man nabiyya adi sahabi be wada gannawa ewa haka kirit ko anu Allah ni bayan korabban ama yafahu ehin ayatege Allah wa korabani kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas tiyabami unnaki mistawge tere nummetawe tere neremu emme he ummate kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar yabamihum kive algon men emme he ummatakam mebi ta'muruna bil ma'ruf yabamihum naki heyukan kam amurko noba kan kam mana kura mihunne wa tu'minuna billahi adi Allah subhanahu wa ta'ala ya iman wa min heme mi umma furihama ummatekamuga lavva ehem mistakunna namuna ummatekamuga mi ummel levigen die ehikkam waana algon men bisnalam vi mi ummatuge emme koriga rasul sallallahu alaihi wasallam ga arihuga e ulubbi sahabinnaki evves haligga algon men badubas punan jehewar bayakwaneto nuwa shakkam besne ebe kalunge wahaka algon kurin denne wihen issedi ummettawga baawali fettoge sehel bayan kurako ebe kalunge sifata rasul sallallahu alaihi wasallam ge sifaya ekuga ebe kalunge sifata ves e fettoga bayan wegen asfawe ene algon men ebe fulunna meduga adulu veri waamane bas konumuga hama egota tilka ummatun qad khalat eki algon mege korin veni mi gosfawa befulu ebe fulun wani miharu algon men na wakiwegen gos den miyadu algon men mi hisaban asa ebe fulun ge meduga jehfawa massalatan nagage emassaltawge meduga waki kolakan arage ebbe kalakan ecche kiyawa anubbe kalakan ecche kiyawa ulumuge ebbes peenu menne ekamun algon men ge fata barwon non ebbes kamennuwa eras Allah subhanahu wa taala mewani kirt Qur'anuga bayan kurawa fahannuga matin ebe kaluna meduga timang ilahu wani ruhi godigenne manaki tiyaba mehmes ebe kaluna meduga ruhesh hame gota bain hadis fultaga asfawe baduru hangurama ga baaweli vi huriha sahabinna wani fafa fussawa fe hadis ful gasfa adi sulha hudaybiyya ga ege maccan hekivi huriha sahabinna wani fafa fussawa ege fahumse be kan duniyage uluviye eta duwa ko uluvi adi ege fahunge be kan meduga bay masarta jehe favis pani ennama sege ma korin Allah wani bayan kurawa ebe kalunge fafa wani fussawa ehen egota ekankan ovva algon mikki hinen hejje nimmani ebe kalun tibi haggu gai nune ennama algon men terega bay mihun ekala fikota fatura munda e algon men samalu anje hekame Qur'ana hadis fultakum bar saaf ko medi fenna ebe kalunge adulu veri
ebe kalunaki bodati faafatahu matiga olu be kalun no kama kudi faafatahu matiga ebe kalun demi no tibbawa kama ebe kalunaki tauba man awasya wadagen nabi be kalun kam galgonu me kabul kuran jehe miga be fulon ne algonu me visnaren jehe tankolaki bayaku rasul sallallahu alaihi wasallam ge sahabin nan ecche kiya ebe fulon wani haggu ge none bunefinam ege maneki koba ege maneki algonu minna hisaba medin for koddin mihun naki haggun ekkiba faadai komben algon men naso midin for koddini rasul sallama awhar maffahu eki gaumutaka medina gen dawwatu fetur mattaka wadagen nabi ebe ekalifan ge sahabi ibn mas'ud ubay ibn kaub mehen gos baaru sahabin eki gaumutaka madina do kurava wadagen nabi hama emme sababa kattaka mi deenuge risalat for koddin mattaka eve fulun etibi haggugai nune algonu men bunefinama ekwe kanu e for koddin deena medu algonu me shakku kora eve fulun guruwan musafuge gotuga liuwa jama korebbi umar gufanu ge abu qurfanu khilafatu den usman gufanu khilafatu ga jamu korabwa ek korebbi musaf miyada hisab algonu mikiyawa ekale fanu ge adul veri kama medu algonu men shakko koffina algonu me shakko korani kochaga medu e qur'ana medu ga shakko koran e ekam kuri nihai ki ei tedori nune bonafiya ega manaki koba qur'an jama kori khalifa yaki usman go fanaki tedori nune ekale fanaki mini kolaka jehi aniyaveri ke bonafina algonu men shakko korani e qur'ana medu ei algonu men ge deenu ge tereya mustashriqu nuata orientalist emihunaki koba munafiqu ge gotuga algonu menge deen kiyawa deenuge kantatta kiyawa agen ege tereya virus wadda fawami emihunge bastam miedu algonu menge bay mujtamaga bay mihunna minagagen echemi fatura em algonu men efada echenu rakka teriveto warabada buddhiye gotum beliyas mikan algonu menna eba gabulu kore manaki sahabinna meduga badu baspune ebe kalun tibi hagge gai nune meveni sahabinga tere madu bayke tibi hagguga bunefiya baaki huriha befolo mi magufure difa baykam galgonu mi hada ehin hadabi ege manaki koba algonu minna hisaba midin as pawani teduveri gotegge nune ehe medina meduga ebe kalun wani dogu hada fai egotan algonu minna mi buneveni ekam algonu men qabul kuran jehe aqida yaki koba sahabin ngi horiha befulun naki sei adul wari befulun kamuga adi ebe fulun minen gennevi hukum taki deenuga hukum taki haggu tedukan rasul sallallahu alaihi wasallam ya hisaba hadise sahhakam matiga wahari defa awanam ei sahha hadise kam galgun qabul koro adi qur'ana ki haggu gotuga saada steka ahara hisaba miyada hisab ebbes badalen neti nakulu wamun asfawa echchekkan algon men gabulu kuru ebe kalun ekamuga adulu veri noinama algon men hisab qur'an migota foristo nafora nikam visnawa kirit qur'an hamekeni algon men hisab asfawani liumun ekanyenno komme jilegga komme generation negga eta sateka etan has mihunge hittakun nagulu wamun asfawa ehe mizamanuga mihakan noponu wene lium ason ichcheke hamaikan ei hittakum wes naguluwa mun ay hitu das kuramun ay sahabin tabi bekalu taba tabiin mi kuruwa ufulamun ay miyada hisaba wes miyadu salgon men fenna masjidun nabawiga adi misruge azharu miskituga wes sanadu deba qur'an hitu das kurima e sanadu gos migulani kaka rasul sallallahu alaihi wasallam medu kendu men met itu das koru en hitun anen hita misabus as ehme ebe kalunge amanat terikama jedu verikan alugonu men migen ehige medani ehme alugonu men hituga mistakun ufadda shakkutaka waraboda visnan jehe sahabinna meduga midinuge horige ummatuge salafunna meduga dakka wahatakam alugonu men waras samaru anje duaak allah subhanahu wa taala alugonu men naki sahabin lobi kura ebe kalunge tedweri kama medu i'tirafwa adi qiyamat doga rasulaya ekale fanu ge sahabin na ekuga wumuge hew tawfiqu debba mihme teren algon men levvon
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.